أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إخوة الإيمان، nusu au rambe ndo wendji waho Waislamu, na wonu wakusudiyo pvanu ndo Wakomori. Ze ndrongoo zinu zo wahundra haina wakati. Endazi, leo nge harumwa tabu, leo nge harumwa mashakili, nge na taabu hazini, nge mwade mashakili. Yaani, nguhutajiyo fundi ndi yamfanyiliye ruqya, nguhutajiyo fundi ndi yamzunguwe. Za bari parce que katsudjelewe namna ikao ndo yaliyo, na pvala ye aswili ye kaswali. Ye aswili ngapvo pviro maha na maha raha yedjasoma ye Qur'an, ye aswili, yaani katsufunga tsomo za sunna, katsudja na aurad, katsina mba ndrongoo ya dini yaifanyao. Sho wakati ikao ndo yadjohundra mna empêchement au mna épreuve be sho mtiti, reka ndo hazini, hazi ketswenda namna ikao ndo ya lazimu, au hafanyishiha mwade, au ye projet zendelea dingoni, au ze ndrongoo za maesha zahahe kazitswendelea namna ikao ndo ya lazimu, e ndrongoo ya mwando, ye tuhuma ya mwando ikao ndo itruwao ndo ukana haremwa dzitso. Ayi ngapvo wandru ikao ngwanienelea ovu, majalu, wa roho mbi, wanireme dzitso, yo nde ya mwando. E ya pvili haremwa husuda, e ya raru hafanyilwa masahiri, e ya ne hafanyiliwa nyigangi, wa ila ma dhalik. Yaani, ze tuhuma izo ntsi pia nguziundjilio, harimwa mbani ndzima, harimwa zile ikao ndo zimdjumurao, harimwa e maesha. Hakikatan e mndru oye aswili kadjaremwa dzitso. E mndru oye aswili kadjafanyilwa masahiri. E mndru oye aswili kadjafanyilwa ugangi. E mndru oye nguhutajiyo hindri. E mndru oye hadjiri hule na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadjiri hule neze awamiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani, harenge miadi harimwa ye Qur'ani ya ukana, e mndru ikao ngudjo pvadingo ze amri zahahe, ngudjo mnika punition ndraru. Ye ndzima nda hunu duniani. Ye ndzima nda ihamba kana, "ومن أعرض عن ذكري." E mndru ikao ndo yapvadingo ye ze amri zahangu. Hama ndo ikao ngudjituhumu ya ukana haremwa dzitso, ngudjituhumu ya ukana, yaani hafanyilwa masahiri. Yaani hama ndo ikao, yaani e maesha katsuhenda, ze projet zidanganyiha, mabwade, et cetera. Problème hazini, problème partout. Yaani, hadja hadjipveha. Basi, Mnyezi Mungu hamba ukana, woyi kadjaremwa masahiri. Woyi katsuhutajiya ruqya na madzungu. Woyi kadjaremwa, kadjafanyilwa masahiri, ni ugangi, ni ndrongoo itsokao yontsi. Woyi mndru ikao Mnyezi Mungu ampinise, Mnyezi Mungu ngumuadhibu, Mnyezi Mungu ngumuadabisho. Hindri, hapvadingo, tsi swala, tsi sumu, tsi usoma Qur'ani, tsi mba ndrongoo yeifanyao. Halafu Mnyezi Mungu ngurambiyo harimwa Qur'ani, "ومن أعرض", e mndru ikao nge harimwa catégorie iyo, yaani, hapvadingo ze amri zahangu, "فإن له معيشة ضنكا." Mnyezi Mungu hamba ukana ngamdjo mnika maesha masongefu. E maesha masongefu nda yanda izo, ngawena problème hazini, kutsudjelewa. Pvala ngamtrinwa mafitina, kapvatsi hata mndru hutrinwa mafitina hazini. Ntsula wa mabwade, yaani yo punition ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina wakati problème dahoni mdrumshe owana. Non, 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 rien à voir avec ça. Wewe le dzunguo ulihutajiao dzima. Sha naridunge izo Mnyezi Mungu yamba orandze ridjeronese le dzunguo lahe mwanadamu ikao nde lidjo humfai. Endali, Mnyezi Mungu hamba ukana hindri, "فإن له", e mndru oyi ikao ndo udjituhumu neze ndrongoo zinu, ngaridjo humnika maesha masongefu. Tsi bahi. "ونحشره يوم القيامة." Maudu siku ya kiyama baada ridjo humnika maesha masongefu hunu duniani. Rimpinise hunu duniani, "ونحشره يوم القيامة." Maudu siku ya kiyama ngaridjo humbaithi أعمى, mfumatso. Ayi bimaana, baada yadjo souffrir hunu duniani, yadjo wona taabu hunu duniani, yadjo wona, yaani, shiza hunu duniani, ngondo yatimizi, yaani ya adhabu maudu siku ya kiyama, maudu siku ya kiyama Mnyezi Mungu ngudjo mbaithi, yaani hukati yadjo roho kaburini ngudjo roha mfumatso. Ngudjo hudja bangweni kiyama mfumatso. Ngudjo ambia Mnyezi Mungu, "يا رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا." Bo Mnyezi Mungu, mi tsika duniani tsika uona, tsika na matso mayili, tsika uona ndro ndro. Mnyezi Mungu ngumwambio ukana hindri, pvala huka duniani, sha hupvadingo ze amri zahangu, kudjaka uswali, kudjaka usoma, kudjaka ufanya mba ndrongoo itsokao yontsi. Nde namna yo hunu tsika handza nidje nihupvadingo nifanye hama mi kahudji. Yaani bimaana, e mwanadamu woyi ngurelwa hure, neze rahma, ne miséricorde ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo e mndru woyi le dzunguo yabidi yadzunguo hindri, le dzunguo yalihutajiao, يحتاج nguhutajiyo, yaani توبة نصوحة أمام ربه. E mndru nguhutajiwa yende yatubie hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yende yafanye islahi baina yahe na ndo na Rabbul Izza, tabaraka wa taala. Yende yatsahe Mwenyezi Mungu yamsamihi, yamghufirilie, yamkubaliye, yamsamihi madhambi yahahe. Basi eka hatubia, yo nde ya mwando. E ya pvili, الاستقامة لأوامر رب العالمين. Baada yadjo ufanya ye tauba ne lo nde le dzunguo, basi yaani zadunga yapvo le dzunguo la pvili ngebidi yadjimili harumwa ye istiqama, harumwa ze awamiri za Rabbul Izza. Ha uswali, na usoma, na ufanya za ladhimu, basi eka hasa hafanya ze ndrongoo izo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngurambia harumwa aya ndro djine ukana hindri, ومن يتق الله. Wakati ngudjo parisa mba hindru mlo takwa, ura Mungu. Ani ngudjo parisa mba hindru mlo istiqama, ukantsi harumwa urespecte na uzingara ndro ze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Basi eka waswili daraja iyo, Mwenyezi Mungu mwenese zo ikao ndo yadjo humnika. ومن يتق الله, e mndru udjo parisa le bambu la ura Mungu, la utekeleza ze amri za Mungu, ha? ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Mwenyezi Mungu ngudjo mfungulia zile ikao ndo zaka zabaliha pia, ze blocage zila pia, Mwenyezi Mungu ngudjo renda, ngudjo zibua. E hazi, ze problème zila ngazidjo roha, ha? Ze problème yakanazo baina yahe ne mdrumshe wahahe ngazidjo pvunguza, ha? Ze projet yakanazo ngazidjo rengelea, e maesha yahe ngayadjo ka hindri mema. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Mwenyezi Mungu ngudjo mbulia mariziki mema, ikao mariziki yao kadjaka uyanala, kadjaka uyafikiri. Sha ndapvo yarenda, ndapvo yadzungua le dzunguo la kweli, na ndo ufanya islah baina yahe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, baada yapvo yadjimili harumwa istiqama, baada yapvo yaparise marunda ya ura Mungu, baada yapvo Mwenyezi Mungu yarende yamfungulie. Apvo e darasa inu ngerisomesa ulawana neze aya mbili zinu ya ukana hindri, tsi nde hena mndru ikao nguenshi harumwa tabu, harumwa shiza, harumwa galère, harumwa misère, ya ukana harumwa husuda. Ngapvo wandru ikao ze husuda walo nazo, ndo ukana Mwenyezi Mungu nguwaadhibu harumwa ulalamishi ikao ndo walo nuwo harumwa ze awamiri zahe Subhana. Hata nde yapvo ndo rikaza ukifu ye darsa yahatru ya leo, na omba Mwenyezi Mungu mndru ikao ngudjo wasiliwa ne makta yaani darsa inu, yasane pvahe, yapvehe le dzunguo linu, yalipartage hosoni mwa wanadamu wontsi pia, laala like mifungo ya kheri. Mwenyezi Mungu yaribarikie harumwa maesha, harumwa ye dini, harumwa hayati, maudu siku ya kiyama ridjende raonane mbepvoni. Wassalamu alaikum.